Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ajunan para rabu sadhâjâ hadirin, jhughân sabâgiyân èbhu hadirat sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Utamaèpon para kèyaè, para ulama, tokoh masyarakat sekitar. Langkong-langkong Al-Mukarram Kiai Haji Mahfuz Masykur, Masykur Mahfuz, sè abdhina moljâ'aghi. Al-Mukarram Kiai Zubair Saleh, Al-Mukarram Kiai Munir Fauzi, Al-Mukarram Kiai Thaqib, jhughân tokoh masyarakat sekitar sè moljâ Haji Ahmad Humaidi, sè sanget jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Tuan rumah sekeluarga Tarètan Sucipto sareng Ibu Husnul Khatimah yang berbahagia, sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Rombongan Jam'iyah Hadrah Banjari Az-Zahir sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Alhamdulillah. Siang menjelang sore arè mangkèn dhân kaulâ para panjhennengngan èpapangghi sareng Allah è dhâlem acara salamatanèpon nanda Nuzulia Najmus Sabah. Nuzulia Najmus Sabah. Mudah-mudahan ana' kènto para rabu sadhâjâ dhâddhiyâ orèng sè moljâ neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân moljâ ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah melalui du'a dhân kaulâ para panjhennengngan. Shalawat ma'as salam. Mudah-mudahan èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta tor ngibâ dhân kaulâ para panjhennengngan dhâri petteng alam nojjhu dâ' ka tèra' kalabân onènga dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ dâ' atoranèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, Para rabu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dhân kaulâ sakadâr sakonè' èpakon aparèng pamator dâ' ka para panjhennengngan sè hubunganèpon kalabân ana', gitu. Ka'dinto para rabu sadhâjâ, dhân kaulâ para panjhennengngan èonjhâng èatorè. Pertama, beliau Tarètan Sucipto maddhengngaghi jembhâr, maddhengngaghi jembhâr, maddhengngaghi bhurungnga karna tarètan ampon kaparèng pottra yang kedua sè parèngan asma Nuzulia Najmus Sabah. Sè nomer dua, para rabu, anyo'ona sambhungan du'a. Mandhârân ana' kènto para rabu dhâddhi orèng sè salehah, parèngè lanjhâng omor, ghâmpang rejhekkèna, moljâ neng è dhunnya, langkong-langkong moljâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana sèyang arè mangkèn èsalamettè para rabu. Manabi rèng dhisa ngoca'aghi molang arè. Ampon ajhâlân kènto molang arè. Tapè manabi ulama fikih ada, memang ada beberapa titik sè dhân kaulâ para panjhennengngan bhâghus asalamet. Sala sèttongnga kènto para rabu sadhâjâ èngghi manabi kaparèng ana' kènto. Andi' ana' kènto salamettè èngghi samangkèn kènto para rabu. Sesuai kalabân aturan, è dhâlem èlmo kènto para rabu dhâbuwâghi sè palèng utama bân sè palèng bhâghus nyalamettè ana' kènto yaumas sabi' min wiladatihi. Pada hari yang ketujuh dari kelahiran. Dhâddhi, pèttong arè. Ana' omor pèttong arè kènto pon èsalamettè. Sekaligus aberri' nyama sè saè. Karna jhughân kènto anjuran Kanjeng Nabi, aberri' nyama sè bhâghus. Samangkèn dhân kaulâ mator para rabu, ta' sakonè' orèng nyarè nyamana ana' panèka cè' kan pon la osom internetan kènto para rabu, nyarè ka'dinto polè nyamana ana'. Nyamana kènto para rabu, nè'-kènè' para sepele, bhârâng nè'-kènè'. Kèng coma kèto penting para rabu, sambung kita ka ghuru-ghuruna. Sehingga sanad, sanaosa ghun nyama, sanad dâpa' dâ' ka ghuru, lebbi-lebbi dâri ghuru dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâ'na ghâbây nyamana na', wah, nyarè neng è Google rèya para rabu. Sanad dâpa' ka Jepang. Wah, ta' nèng bâlâi. Kèto bhâreng nè' kènè' para rabu, kèng osa ngakè-ngakè kèto, dân kaulâ para panjhennengngan. Bilâ yaumus sabi' min wiladatihi, pada hari yang ketujuh dari kelahiran. Ah, mangkèn nèka dhâbuna Kè Maskur Mahfud ghellâ' adhâbu molang arè. Èngghi bhender mangkèn molang arè. Molang arè nèka asal kata dâri molan marè, molan marè, ngantang polè. Aghâbây alè'en la. Dâremma, èngghi ta' ponapa nyaman salamet, ta, para rabu. Jhâreng nyalamettè ana' panèka ta' kala bâlik ta' ponapa. La towa salamettè ta' ponapa, kèng ghun sè palèng utama èngghi samangkèn kèto pada hari yang ketujuh dari kelahiran, yaumus sabi' min wiladati. Kèng ghun pas rèng dhisa. Rèng dhisa kèto para rabu sadhâjâ pas ètoro'aghi kalabân bersèna dârâ. Dârâ kèto kan tello kalè para rabu. Manabi nifas kèto, manabi can èlmo fikih, majjâ, majjâ. Dârâ kèto majjâ. Majjâ. Bârâmpa majjâ? Sacapcap. Manabi kalahir, kalowar sacapcap, ampet, adus nèka ampon. Ampon adus dan beraktivitas biasa. Ampon wajib abhâjâng, èngghi wajib apasa jâ kèng sapaha bâdâ pasaan para rabu. Kapan pon ampet asoccè, abhâjâng, Pak. Ollè ghâbây polè. Tèka ghun rembi' ghellâ', sacapcap bhâno, ampet, èngghi kantang polè dâggi' ta' ponapa. Nyaman pon soccè para rabu. Nèka palèng sakonè'na nifas, palèng sakonè'na, Pak. Ghun coma sè kapra 40 arè. Amon nyalamettè ana' èsambungngaghi kalabân bersèna dârâ, èngghi bhender nyamana molang arè panèka. Molang arè dhing soccè 40 arè, salamettè kantang polè. Aghâbây alè'en la, aghâbây alè'en nèka pon. Ka nomer tellon. Tapè manabi ta' soccè para rabu, ghi' masih berlanjut dârâ kèto sampè' palèng abidhâ aksar, aksar. Lebbi abidhâ dârâ nifas, èngghi bidhâ sittuna yauma, sittuna yauma. Berapa? 60 arè, 60 arè, bilayaliha bân malem-malemma. 60 arè, 60 malem, garis miring, 2 bulân. Dhâddhi antos sampè' 2 bulân. Kèng mon salameddhân walimah akikoh kènto para rabu, yaumus sabi' min wiladatihi, pada hari yang ketujuh dari kelahiran. Kita doakan mudah-mudahan Nanda Nuzulia Najmus Sabah, termasuk ana' poto dân kaulâ para panjhennengngan, mandhârân dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân molja ghu'-lagghu' neng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjadi inti para rabu, salèna salameddhân kènto, ana' kènto tanggung jawab para rabu, tanggung jawab dân kaulâ para panjhennengngan kita ajhâri. Kita orèng seppo panèka manabi ghellâ' adhâbu, ya, aberri' nyama sè saè. Kanjeng Nabi para rabu. Kanjeng Nabi kènto èberri' asma langsung Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad, èberri' asma Ahmad bi' Pangèran. Kanjeng Nabi kènto. Pas Kanjeng Nabi èberri' asma sareng empana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asman Kanjeng Nabi bânnya' para rabu, sekitar 201 asma, bhâghus sadhâjâ. Dhâddhi nyama kènto du'a para rabu. Dhâddhi nyamaè bâsaè, nyamaè bhâghus. Dhâggi' jhâ' nèrowan polana ghi' sabâgiyân para rabu. Orèng kona lambâ' kènto kan la pas anyamaè sesuai ngen-angenna, di. Mon la bâdâ neng ngen-angenna. Èghâbây nyama ra. Bâri' sè rembi' Rebbhu, Buraè. Mon Kemmès, Misnadin. Mon rembi' teppadhâ neng bârâ', Rendheng. Bah, nyamaè Rendheng, bah. Èngghi mon dhemmanan para rabu, bah. Èngghi pon jhâreng bhâreng nyama dârem, kèng ghun coma para rabu. Ghus-bhâghussâ nyama kènto lakar bhâsa Arab, bhâsa Arab. Wong Kanjeng Nabi palèng anu, kènto palèng pas bhâsa Arab. Wong Kanjeng Nabi adhâbu, "Ahibbul Araba li'anni Arabiyyun, wa kalamul Qur'an Arabiyyun, wa kalamu ahlil jannati Arabiyyun." Emban para èbhur bhâsa Arab, woi. Tekka caca sè palèng bhâghus ca' Arab. Bhâsa Madhurâ, ca' Inggris, ca' Cina, ya torè, kèng coma sadhâjâ nèka gagal. Bhâsa-bhâsa laèn ghâpanèka ta' maso' ka sowarghâ. Abâli. Sè èdingngaghi sowarghâ, bhâsa Arab. Anapa? Ca'na Kanjeng Nabi itu. "Li'anni Arabiyyun." Engko' rèng Arab. Kanjeng Nabi rèng Arab. Bhâghus, kaulâ bân sampèyan lebur senneng ka Arab. Anapa? Kanjeng Nabi sendiri orèng Arab. "Wa kalamul Qur'an Arabiyyun." Bahasan Qur'an bahasa Arab. Tidak ada bahasa Qur'an selain bahasa Arab. Terpaksa tidak bahasa Arab, terjemah nyamana. Dhâddhi Al-Qur'an pastinya bahasa Arab. "Wa kalamu ahlil jannati Arabiyyun." Bân cacana orèng lagghu' maso' sowarghâ bahasa Arab. Kaulâ bân sampèyan ta' tao apa sakalè neng Madhurâ para rabu. Kèng mon bi' Pangèran èpastè maso' sowarghâ, ca' Arab kaulâ lagghu' neng Madhurâ ta' tao sakalè jâ' ca' apa. Kèng mon jhât maso' sowarghâ bhâsa Arab. Mandhâr saos para rabu maso' sowarghâ. Amin Allahumma. Amin sèttong. Dhâddhi aghâbây nyama kèto. Pabhâghus, nyabis ka kèyaè. Mon bisa rèng towana dhibi' aghâbây. Kèto neng è dhisa para rabu sadhâjâ, neng è dhisa orèng kala' sè nyamana. Nyabis, mon bisa ghâbây dhibi'. Ahmad Pasèra, Muhammad Pasèra. Wah, sè bhâghus. Jhâ' ampo aling-bilingan nyama, anu. Mon cè' ta' bisa. Mon bisa, ampon èyatorè rèng towana. Ta' bisa, nyabis ka kèyaè. Ta' bisa, nyabis ka ghuruna. Kèyaè, abdhina andi' ana' binè' ènyamana Pasèra. Abdhina andi' ana' lakè' ènyamana Pasèra. Kan saè. Tekka ghun nyama panjhennengngan aghuru modella. Nah, ghuru karowa andi' ghuru. Ghuruna andi' ghuru. Terros. Sampè' nyambung kalabân ghuru. Dâpa' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyamana bhâghus para rabu sadhâjâ. Mandhâr barokah. Amin Allahumma. Amin sèttong. Nomer dua, para rabu sadhâjâ, sè samangkèn ka'ènto dân kaulâ para panjhennengngan lakar sala sèttong yang menjadi kewajiban rèng towa ka'ènto morok ana'. Kènga'è rèng towa, torè areng-bhâreng. Areng-bhâreng. Dân kaulâ andi' ana', panjhennengngan jhughân ngaghungè pottra. Areng-sareng, jhâ' ocol ana', ka'ènto kewajiban. Kewajiban akan dipertanggungjawabkan dhunnya akhèrat. Bâdâ dhâbu para rabu sadhâjâ. 10 kalè pètto gerbang, sè kaulâ bân sampèyan nèka kaulâ ghu bhâkal maso' sowarghâ. Pola lolos, ta' lolos abâli. Ta' lolos abâli. Penanggung jawab ngaulâ bân sampèyan bi' Pangèran pertama ètanya'aghi abâ'na dhibi'. Kaulâ ètanya'aghi, "Bân abhâjâng, bân apasa, bân sadhâjâna ano?" Lolos. Kaulâ bân sampèyan lolos, alhamdulillah. Yong gerbang yang pertama, engko' la abhâjâng, engko' la apasa, kaulâ panjhennengngan ngajhi, bhunten ta' patè ngèco', andi' dhusa èsapora bi' Allah, lulus. Naudzubillah, kèng coma pertanyaannya pada gerbang yang kedua. Abinè, èngghi abinè. Dah. Abinè para rabu. Dân kaulâ para panjhennengngan ètanya'aghi binèna polè. Lènjhâ' lakar can dhâbu, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Dân kaulâ para panjhennengngan adalah seorang penanggung jawab. Mas'ulun an ra'iyati, yang semuanya akan dipertanggungjawabkan kaulâ neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal la dân kaulâ para panjhennengngan, kaulâ bân sampèyan para rabu sadhâjâ, tanggung jawab ka binè. Bânnya' para rabu. Mon kadhung la abinè, ka'ènto kan neng èlmo fikih panèka, fikih. Sè osa lakonè bi' kaulâ bân sampèyan. Pertama, èngghi mas kabin, jâ. Orèng Digarisbawahi. Neng èlmo para rabu sadhâjâ, rèng lakè' ngaulâ bân sampèyan èberri' wajib, tè, wajib majâr mas kabin can ampon. Termasuk jhughân kadhung abinè, pertanggungjawaban abâ' ka binè, wajib aberri' nafkah ka binè. Sesuai dengan kemampuan panjhennengngan. Karena dalam aturan jhughân manabi ulama Azkiya adhâbu, "Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila. Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li'iyalihi mutawakkila. Mu'il. Mu'il. Sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dân kaulâ para panjhennengngan èghâbây seorang pimpinan, èghâbây seorang penanggung jawab. La yajuzu qu'uduhu an maksabin. Ta' ollè nganggur, neng-enneng dâri kasab, ta' bisa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan osa alako, can rèng dhisa. Osa alako. Èngghi sè adhâghâng, lara dhâghâng, ngèrèng adhâghâng. Sè lakar bi' rè Pangèran ghâbây orèng tanè, atanè. Koli sekalipun, nyamana andi' ana' bân binè, kodhu akoli. Apa sè dhâddhi bâlânjhâna ana' bân binè? Kèto kawâjibhân para rabu sadhâjâ. Wala akoli. Dân kaulâ pernah mator para rabu. Dân kaulâ pernah mator para rabu sadhâjâ. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kèto pernah mèyos. Ajhâlân, jalan-jalan, mèyos Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mèyos para rabu atemmo bân orèng alandu'. Orèng sè alandu' kèto. Kanjeng Nabi ka bârâ' ka tèmor, model abâli para rabu sadhâjâ, orèng sè alandu' kèto, lako nyopaè tanangnga orèng alandu' kèto. Penasaran Kanjeng Nabi, èntarè orèng sè alandu'. "Pa', panjhennengngan kaulâ molè ghellâ' pon ka bârâ' ka tèmor bâdâ tello kalè ngara." Ngèrèng, longghu, longghu, dhuli longghu. La, pas adhâbu ghântènan dhâggi', marèn kaulâ empèyan, Pa'. Mon abhâreng ta' bisa. Alongghu. Kaulâ molè ghellâ' nèka, Pa', ka bârâ' ka tèmor la tello kalè la. Penting malè konsep para kèngaè para rabu. Tello kalè. Terros, panjhennengngan sè lako nyopaè tanangnga molè ghellâ' bâdâ ponapa, Kèng? Can Kanjeng Nabi. Anu, Kanjeng Nabi, abdhina akoli, Kanjeng Nabi. Ta' andi' tana, kaènto tanana orèng, Kanjeng Nabi, abdhina akoli. Oh, èngghi. Dâremma, Kèng? Anèka leddhu kabbhi tanana nèka, leddhu kabbhi, can orèngnga. Terros, èghâbây napa ollèna pèssèna panjhennengngan? Kanjeng Nabi, abdhina andi' binè. Kanjeng Nabi, abdhina andi' ana'. Ollèna sè akoli, Kanjeng Nabi, bi' abdhina èbâghi ka bâlânjhâna ana' bân binè. Wuh, bi' Kanjeng Nabi para rabu. Tanangnga orèng sè kèr-kèr sè leddhu polana alandu' akoli rè, èsèyom bi' Kanjeng Nabi. Tanangnga sampèyan enga' nèka bhâkal ngèbâ sampèyan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koli. Satu sisi, koli nèka tarèng bhâghusân bân kèyaè para rabu. Kèyaè tao nèng rassana èsèyom Kanjeng Nabi tanangnga. Nèyom dhin koli sè ghâr-ghâr wa tanangnga. Nèka, nèka. Anapa? Kèsa' kawâjibhân. Kan dalam aturan orèng kadhung andi' abinè, ya majâr mas kabin. Kadhung abinè, osa aberri' nafkah. Ta' ollè neng-enneng, la yajuzu qu'uduhu an maksabin. Ta' ollè neng-enneng dâri akasab. Apa bhâi, sè penting halal. Ta' sala dâ' kajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koli, la koli, kawâjibhân dân kaulâ para panjhennengngan. Sèttong, kawâjibhân kaulâ sampèyan. Nomer dua. Wal kiswah, wal kiswah, ngalambhi binè. Kalambhina binè, angghuyyâ binè, kalambhi sè lowar, kalambhi sè dâlem, sadhâjâ kawâjibhân dân kaulâ para panjhennengngan. Singkat, wal maskan, bân kennengngan, bân roma. Kaulâ ngandi' sampèyan para rabu sadhâjâ, andi' kawâjibhân aghâbây roma, èghâbây kennengngan bân binè. Kèng ghun bâ rèng Madhurâ para rabu, kèng ghun bâ rèng Madhurâ. Sè aghâbây roma nèka rèng binè. Nyaman lakèna. Nyaman ngèbâ lèncak pas nongko', Pa'. Nyaman, èngghi pon. Bânnè ta' tekerra haram. Kèng ghun yang menjadi inti sè wajib aghâbây roma nèka rèng lakè'. Mon abdhina noro' kon mattowa kèya. Tekka noro' mattowana, aghâbây roma èkon mattowana. Kèng ghun kapan rèng Madhurâ, andi' abinè, ana' binè aghâbây roma. Ana' lakè' ngèbâ lèncak. Ghi nyaman napa konon polana? Nyaman, nyaman. Saè, saè. Nyamanna binè, Pa'. Saè, tadâ' masalah. Kèng asli yang menjadi tanggung jawab adalah orèng lakè'. Empa' pon. Nafkah, nawara burus saja. Pertama, mas kabin, nafkah, angghuy, roma, apa polè? Wal mu'asyarah bil ma'ruf. Rèng lakè' dalam aturan èberri' kawâjibhân kaangghuy ngabhâreng binèna kalabân saè, pergauli rèng binè' sehariannya kalabân bhâghus. Mèlana, mèlana Pangèran dhâbu neng Al-Qur'an, "Wa asyiruhunna, wa asyiruhunna bil ma'ruf." Kabhâreng binèna, ya, pabhâghus ngabhâreng binèna, pergauli mereka kalabân bhâghus. Jhâ' ampo ngala' sanyamanna, acaca pasaè, ngakan sè halal, ngolok pateppa', kitab kabhâreng binèna ibadah, kèbâ ka masjid, kèbâ ka langghâr, kèbâ, pokokna ngene. Mara, Lè', sè abhâjângnga. Ayo, Lè', mara ngajhi, nganèka, para salaènna adalah kewajiban seharian panjhennengngan abhâreng bân binè kalabân saè. Mandhâr èpakellar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Gerbang yang kedua. Ètanya'aghi binèna, tanggung jawab ndak? Tanggung jawab. Terpaksa tidak, tak lulus pada gerbang yang kedua. Kaulâ bân sampèyan ta' sampè' nomer tello'. Abâli rè la ta' maso' sowarghâ. Mangkana 10 kalè pintu gerbang. Sala sèttongnga nomer tello' panèka dalam aturan para bu sadhâjâ ètanya'aghi ana', andi' ana' èngghi. Ana'na bârâmpa? Lèma'. Andi' ana' bârâmpa? 10. Ngajhi enjâ'? Karna sè wajib dân kaulâ para panjhennengngan molang bân morok ana' bhâjâng bân hokom-hokomma bhâjâng, syaratta bhâjâng, mubtilatus shalah, hokom-hokomma bhâjâng, rèng towana, bânnè kèyaè rèya. Kèyaè tidak berwajib. Kè Maskur, Kè Sakib, Kè Munir, Kè Zubair, tidak wajib. Sè wajib rèng towana. Hanya saja ketika panjhennengngan tidak mampu dan tidak bisa, serra'aghi ka kèyaè. Alhamdulillah, sakalangkong kèyaè, kèyaè ngangghuy lembaga. Lebbi-lebbi kèyaè sè ma'-semma', kèyaè sè ma' ghir-pèghir, kèyaè sè malarat para rabu. Saporana, pottrana panjhennengngan ajhârin, setelah pottrana panjhennengngan kalowar jhâ' dâpa' dâmma, molè dâri pondhughâ, molè dâri alako, molè dâri kuliana, dâpa' kènto, ajhâri, pamolè, Ka'. Ka ghâr-langghâr ka madrasah, nora. Bân dâteng, Na'. Jhâlân nyabis ka langghârâ. Jhâlân ka Kè Sakib, Na'. Jhâlân ka Kè Zubair, Na'. Jhâlân nyabis polè ka Kè Maskur. Jhâlân acabis bân karo ghuru ngajhina rowa, Na'. Maka karo para rabu. Karna mon ta' èbâli, tolos ta' enga' ka jârèya, Na'. Hah? Kèyaè sè man-dimman rowa yang menjadi perhatian. Sè ghir-pènggir dinna, Pa'. Ghâr-langghârâ, Pa'. Bobo. Arowa parèng malarat. Sè ngabhâreng kaulâ bân sampèyan odi' sampè' matè, kèyaè arèya, kèyaè panèka. Ta' kèra. Rembi' arèya, ngonjhâng arèya. Arèya kaulâ ghu ngajhi, ngajhi ghânèka polè. Kapan mondhughâ, mondhuk ghânèka polè. Kapan abinèya, abinè ka rèya polè. Kapan alakèya, alakè ka rèya polè. Mènta ajhârin ka rèya polè. Matè arèya polè. Rèng jhâu ronjhâ'. Sè malarat panèka, arèya sè èdina bi' kaulâ bân sampèyan. Ma' lèr-bulèr ghâllu. Kèyaè sè jhâu ro kaonjhângan sè kan tek molè, adâ' la. Dâ' polè. Mon kèyaè arèya, ya kadol barghung. Ya kadol barghung. Bi tijaratin, bu tijaratin. Matana ongghu mapah ngoca' bu tijaratin. Malarat kèyaè sè ngarèya. Hah? Molè dâri pondhughâ ta' entar ka rèya. Coma pangellèya cangkem mangaraya. Ongghuwân para bu sadhâjâ, èpèkkèr dâ' remma. Kèyaè sè bhendher, kèyaè langghâr, mosolla, masjid, tika-tika, sakola'an ghir-pèngghir, aduh, arowa sè malarat. Mon na'-kana' sè ngajhârin sakola'an, wa para rabu, kadhâng akemmè. Aro sè ngèlaèn ibuna, neng è langghâr akemmè, sè nowas langghârrâ kèyaèna, kajina, kapan la kalowar, pa' ta' molè ka rèya. È dimma sè ollè barokah para rabu. Mangkèn nèka orèng la pènter ghâllu. Pènter ghâllu. Dinana jhâ' ter-pènter para bu sadhâjâ, pokon ro'-toro' oca'. Adhu, jhâ' ter-pènter ghâllu, kadhâng pas nyacadhi para rabu. Ongghu nèka. Kèng bhunten, mandhârân ollè èlmo bânnya', tapè barokah. Dâ' remma para bu sadhâjâ. Yâ la minimal la. Ajhâr, molaè ènggi samangkèn, Nuzulia Najmus Sabah, termasuk ana' dân kaulâ para panjhennengngan sè ghi' bu-lembu nèka, dalam pergaulan sè bâji' dhâddhi ghuru sè pertama adalah orèng towana sè ngana. Bân mara bân dhâggi', jhâ' tarè ana', pas jhâlân bân sè ngajhiyâ, jhâlân bân sè sakola'a, jhâlân bân sè mondhughâ, sanèka para rabu. Mondhuk jhâ' ghi' tarè, mondhuk. Sè mondhuk mangkèn, sè mondhuk mangkèn para' cambhur bân sè ta' mondhuk la. Pas jhân ta' mondhughâ. Ghulâ ghi' na'-kana' ghulâ para rabu. Mon rèng mondhuk rèya, asongko', asarong, duh, cè' rapina, wah, katon pas ghântheng. Ghulâ sè mondhuk lambâ' bânnè terro ka èlmo, terro ghânthengnga. Uh, cè' ghânthengnga orèng mondhuk rongko. Sè mondhuk terro ghânthengnga, kan sè mondhuk ghântheng. Mangkèn sè mondhuk ngareng-gharengan kèya, wah. Mandhâ mon sè ta' mondhuk. Nga' ghânèka para rabu. Dhâddhi tongghul para panjhennengngan ngèrèng ana' pakakassa'. Kita masukkan anak ke lembaga pendidikan yang di bawah naungan yayasan. Sehingga anak nèka faham ongghu, ngartè ongghu èlmo agama, itu pun barokah. Barokah nè bânnè neng ilmu, para rabu sadhâjâ. Barokah itu tidak ada pada ilmu. Ilmu itu adalah sebuah jembatan, orèng nèka molja. Tapè ilmu yang sekian banyak, ta' kèra, napa ghi? Ta' menjamin orèng molja, kecuali ilmuna barokah. Bâdâ dhâbu, "Al-barakah bil khidmah." Al-barakah bil khidmah. Barokah rèya aladhin. Ollèna ilmu ro aladhin. Mèlana èlalampannaghi mangkèn tèka ghun bâdâ kèyaè. Katètèna èbâli'. Aro kèng dâremma kita buktikan manabi NU, NU samangkèn para rabu sadhâjâ. Tako' maèlang barokah. MWC, MWC, NU, manabi neng Sumenep kèto. Manabi neng Sumenep, MWC, MU, pas bâdâ pertemuan apa bhâi. Tamoy sekecil apapun, alongghu, sandalla jhâ' èbâli'aghi. Ah, bâdâ sè ngèco' sandalla. Nga' jârèya. Mon Sumenep pertemuan NU, para rabu, bâdâ pertemuan NU napa? Pas bâdâ tim tokang beccè'en sandal. Pas ngala' bhindhârâ kaduwâ. Dâremma. Atèna ro mara biyasa, mara biyasa aladhin. Jhâreng tèka kèyaè nèka sèstona pangladhin, kèng ghun koca' kèyaè polana andi' ilmu. Èstona pangladhin kèya. Padâ rèng, ghulâ lambâ' anu kèyaè bânnya' nyarè kok. Mangkana kèyaè rè bânnè kèyaè. Ada bahasa Arab al-kiyai, tidak ada. Al-kiyai, sobung. Aro mon bâdâ al-kiyai, ro kèng jhâ' la aghâbây al-kiyai. Al-kiyai nèka khadimut talabah. Pangladhinna santrè. Santrè sè ghendheng soro ajhârin malè ngartè. Santrè sè bâghâ soro ngajhi. Ngarè. Santrè sè bhâlenger malè pendhâ' luna. Nga' nèka maksodda para rabu sadhâjâ. Ladhin apa kaparlowanna rèng seppo panjhennengngan kèyaè ka'dinto andi' ana' bâghâ, becco kèyaè. Nga' iyâ, ca' Madhurâna. Ka'dinto kèyaè abdhina andi' ana' enga' rèng-ghârângan, pabhâghusaghi kèyaè. Ka'dinto ana' ghendheng kèyaè, pangartèyaghi kèyaè. Èladhin bi' kèyaè nyamana. Pas nyamaè khadimul ma'had, khadimut talabah, khadimul, ngartè? Pokokna khadim malolo bahasana ada al-kiyai tidak ada. Pangladhin. Dhâddhi panjhennengngan dhân kaulâ para panjhennengngan, hasil ilmu yang sekian banyak para rabu sadhâjâ, manabi terro barokah molè ka ru-ghuruna sè ma'-semma' ro kèngaè. Panjhennengngan andi' ana' la kalowar, nah molèna, bân acabis na' dissa' molè. Nyabis ka ghuruna. Arowa sè ngajhârin bân lambâ', sapatuna sè pas tèngghi ngajhâr dissa' bân lambâ', nganèka para rabu. Bân akemmè dissa' lambâ', bân akento' neng dissa' lambâ', pamolè ka dissa' polè, sanèka. Dhâddhi èlmona dhân kaulâ para panjhennengngan, ana'-ana' dhân kaulâ para panjhennengngan berkat. Molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi jhughân molja ghu-lagghu neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawâjibhân rèng towa yang kedua, molang ana', morok ana', èlmo aghâma, ngajhârin ibadah, abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk para rabu sadhâjâ, bâdâ nyamana tatakrama. Tatakrama ka'dinto para rabu, sampèyan la para tadâ' kèya para rabu. Tatakrama ka'dinto hampir habis. Karena ta' tao. Aduwân la. Aduwân jhung pènterran modèlla. Aduwân jhung pènterran. Dhâddhi, orèng tatakrama. Dâri mana para rabu sadhâjâ? Lebbi-lebbi tatakrama ka rèng towana. Tatakrama ka ghuruna. Neng èlmo ka'dinto para rabu sadhâjâ bâdâ nyamana layyinul janib. Layyinul janib, lemmas lambung. Orèng odi' nèka bâdâ layyinul, lemmas lambung. Bârâmma lemmas lambung? Èngghi ta' ghârrâ, para rabu, ketika akompol ketika ta' ghârrâ. Mon pas tanyèng kadhibi' ta' nyaman. Ju-toju' mon tengnga arèya, adhu. Cè' temmona, cè' kakona, wah. Teka ghuna asalaman. Asalaman ka'dinto bâdâ attas bâbâna. Orèng asalaman saos bâdâ attas bâbâna. Mon ka bâjâdhi'ân laèn. Bânnè pas padâna bân ka kancana, pas asalaman enga' arèya. Pas enga' robot, pas. Puh, enjâ' kèng cè' ta' sema kalangghâr sakalè ngara. Ongghu para. Kadhâng rèng amantan rowa, orèng abinè rowa, orèng èpangantanan, paghun sè neng arèya. Sakabinan kanna la ta' mendhâng. Apa polè neng è lowar? Dhâddhi ta' èajhârin sè mangkadhâ kanna, yâ. Maksodda para rabu sadhâjâ. Dhâddhi, salaman pabhendher, aro sè neng dissa' ro cong, aro kèya kabbhi sè nemmonè. Dhu teka ta' kèyaè. Kan orèng rèya jhâ' lakar ngormat para rabu sadhâjâ. Orèng terro èhormat orèng laèn, panjhennengngan papènter ngormat orèng laèn. Sampèyan terro ètolongna bi' orèng, panjhennengngan papènter nolongè orèng laèn. Mon ta' torossan nolongè orèng laèn, jangan pernah mengharapkan pertolongan orèng. Mon sampèyan gubling, sapa sè nolongna? Ndak bisa. Orèng odi' bân tatangghâ, orèng odi' bân tatangghâ para rabu sadhâjâ. Madâjâ rèpot, kita datangi rèpot, tolongin. È lao'an rèpot, entar ka lao', tolongin, rèpot bâ' lao'. È tèmor rèpot, nolongin, dâremma tatangghâ rèpot, noro' sibuk kèya la, nolongin la. Lè tatangghâ ro enga', kèng mon ghubli panjhennengngan, madâjâ rèpot, dina, bâng-sèbâng. Arè kota'an, jân. Pas buta, buta ka tatangghâna. Lao'an rèpot, dina, bâng-sèbâng. È dâjâna ma' tèmor rèpot, dina, bâng-sèbâng. Ah, empèyan rèpot è dina kèya. Can tatangghâ, dina, bâng-sèbâng. Aro sakè' rowa, bâng-sèbâng. Sakè' sarana, dina, bâng-sèbâng. Matè, matè la, dina, ma' nyoro' dhibi' ka kobhurân, bâng-sèbâng. Aro celleng burin molaè rowa. Jangan pernah mengharapkan pertolongan orèng laèn selama panjhennengngan ta' kenceng nolongin orèng laèn. Mon sampèyan kenceng nolongin orèng laèn, Pangèran akan segera memberikan pertolongan. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan segera memberikan pertolongan dâ' ka dhân kaulâ para panjhennengngan selama dhân kaulâ para panjhennengngan kenceng lebur nolongin orèng nyamana tata krama. Dhâddhi ngarè mon odi' bân tatangghâ, ngarè mon odi' bân ghuru, ngarè mon odi' bân sadhâjâ, nèka para rabu sadhâjâ. Sadhâjâna mandhârân èparèngana barokah, lebbi-lebbi para rabu sadhâjâ ana' sè salameddhin mangkèn panèka Nuzulia Najmus Sabah, termasuk ana' poto dhân kaulâ para panjhennengngan mandhâr parèng lanjhâng omor, ghâmpang rejhekkèna, molja neng è dhunnya, langkong-langkong jhughân molja ghu'-lagghu' neng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Terakhir, para rabu sadhâjâ, upaya kaangghuy ana' saè bân bhâghus panèka jhâ' kaloppaèn aparnyo'onan, para rabu. Anyo'on ka Pangèran, ro. Kaulâ bân sampèyan mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènta dâ' ka Allah Subhanahu, Ghustè, kèngaè, palèng tidak la, kan kaulâ bân sampèyan abhâjâng, para rabu, dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh, Jumat, kan abhâjâng. Nah, titik palèng bhâghus dhân kaulâ para panjhennengngan nyo'on bân mènta ka Pangèran, jhât marèna abhâjâng. Ad-du'a'u fi duburi kulli salatin mustajabah. Ad-du'a'u fi duburi kulli salatin mustajabah. Du'a marèna abhâjâng mustajab. Arè marè abhâjâng, marè dhuhur, Ghustè, dina ca' Madhurâ, Ghustè abdhina andi' ana' nyamana kaènto, Ghustè, Ghustè abdhina. Nyo'ona, Ghustè, kèto mandhâr dhâddhi ana' sè saleh, mandhâr dhâddhi ana' sè salehah, mandhâr dhâddhi orèng sè ontong, Ghustè. Bân marè abhâjâng. Ponapa polè panjhennengngan kacokat adu'aaghi pottrana nga-tengnga malem, tengnga malem kaènto para rabu, adhu, cè' mustajab dhân kaulâ para panjhennengngan panyo'onan ka Pangèran, anjuran tengnga malem, nga-tengnga malem. Mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa hal min ta'ibin, wa hal min mustaghfirin, wa hal min talibi hajatin, fa uni lahul matalib." Amè' bâdâ sè ta' mènta'a, amè' bâdâ asobhâdhâ, asapora apa bhâi? Jâgâ, fa uni lahul matalib, bi' engko' bhâkal èberri' kabbhi. Kita doakan. Mandhârân para rabu sadhâjâ, nanda Najmus Nuzulia, Najmus Sabah. Èngghi kadhi ator malè takun adu'aaghi dhin tuan rumah, tako' sè kaonjhângan angongo'an. Abo, tangana, mèpè. Dhâddhi termasuk ana' poto dhân kaulâ para panjhennengngan mandhâr dhâddhi orèng molja neng è dhunnya, lebbi-lebbi jhughân molja ghu'-lagghu' neng ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakènto pola sakadhâr sombhângan pamator, dâ'-bendâ' saos para rabu sadhâjâ. Nè pangajiân umum kèto, anyo'on sapora, mandhârân manfaata. Hadarallahu wa iyyakum. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.